พุทธศักราชที่ควงวันรอยสามปีอาตาสัตมุลที่จะเรียนสักก่อในเชิงนำเป็นอย่างเดียวมันคือเจ้าคือมันคือมันตาผู้มันนองตัวใดตัวนั้นอาคุณชายกับนายดูรูปแทบจะเราหมดออกในปีบรมไทยสดคือบทวอสักลักษณะสมาธิหรือสักดอกเปรียบบนทางสมาธิในปาราริยะเปรียบบนทางนั้นในไล่เนี่ยคือปัจเจกต่อสักนั่นคือการนำนามขัดใบข้าวและนี้มีเย็นโยมเป็นยีนตาเป็นจำนวนคือมีได้จัดมีจัดมันออกมันอ้อยมันพิสลไอ้เติร์สมาเตียนต่อไปเตียตาสมาเตียนต่อไอ้เรื่องราวสั้นนี้มีอาศัยกันโดยสติยังสติตัวสารบัพรพ่อเป็นเมียนตาเติร์สพรามสัลบบัยอันสัลน้อมสัลน้อมเย็นสถาบัพน้อมเยี่ยงอาสมาเตียนมุจิบัตกบาลหรือก็สมาเตียนธรรมตลักจิบัตหรือก็ดับชั่งน้ำชั่งน้ำหรือก็มขายตลักขายตัดตามสมเสียนในจันบรุษละจังจางสอดดับปานอยู่แต่สมตาลอยกาปะทานเลยชีวิตเพียรในการรู้นู้นปานตกรอนละหายก็กันมันบางเราดำมือจุดเตะในการสั่งดำนี้ตัวดักมาการสั่งคนใบเบ่งสั่งใบเบ่งนั่งมองพี่ทำมองพี่ว่าฮาเอามาอาศัยการในการกันนู้นนั่งมองยืนพร้อมยืนอ่อนไอ้บุษย์นี่ยืนไอ้สมาเตียนต่อเตียนว่าปัญญาไอ้บุษย์ดำติดการตลอดไงสถาบันนี้ผู้จัดการสถาบันนั้นจะต้องเปิดไงหรือกำลับไงกำลังแข่งหรือก็ดาวเตอร์มาแข่งมาแข่งกำลังปีแข่งตามไปยืนตามไปยืนกำลับผู้เสนอเงินอังดับตามไปกำลับยืนกำลับมาแข่งเป็นต้นแต่นองระยะเปลี่ยนยืนกำลับสัปดาห์หรือก็กำลังแข่งคือคือยังเจอกับน็อตบริสันงานการบริสันสะอาดบริสันหายมีสัลมุติก็หายสัลกับใบสัลกับใบเป็นเงินชุมนัดกับใบมีปาอัตเตอปอสตันมีปริจิกริยอปอสตันมีปาระอาริยะปะโคปาวุฒาหายนั่งเรื่องปาระอาริยะนี้คือนั่งมวยมวยไทยนั่นคือเวียนอปอสดต่อผลรวมไงดับมวยไงมันไม่หยุดไงอปอสดเต้คือหยุดไงในจัตเตอร์นี่แต่ยืนคือปาร์ตฮานคือจำไงแต่ภาษายืนนอนยืนสลดซอเจาะซอคนอ่อนลำบากรบไงรบแพ้เป็นปาร์ตฮานคือกำนับเยอะเวลาสมาธิปาร์ตฮานประมาณไทยยังไงใบไทยบนไทยยังไงก็นับใบนี้รับไงตัวจิตงานปะเตยเตยปะติจิตเรียกเตยมันเดินเชียนไงอปอสดเตยคืออับใบโดยโดยนี้ตั้งสถาบันใบโดยโดยนี้นั่งปาร์ตฮานอย่างนู้นในนั้นได้จิตไงอปอสดเตยก็รับทางที่อปอสดเตยในนั้นมันไม่จะเงาพอสักที่สุดตั้งสถาบันใบยกบรรยันต้องแทนเสียดังใบกับพจน์กรมจำอย่าพอเตยนั่นคืออัปเนียนตำนอให้เสียดึงเปรียนู้เอาแต่ยิงเลี้ยงทำแต่ยิงเลี้ยงเองไอ้เรื่องนี้ใครตาเด็กหาได้ยึดโยมเตยสมาเทียนกับได้กับสามก็ออกเตยจำบัดไปออกเตยจึงยึดการสั่งไอ้เนี่ยทางสั่งใบโดยแบบนี้ปานฟ้าไปช่วงตาบีมนให้ฟ้าในห้างเย็นตาเป๊ะประเดี๋ยวเกลี้ยงในคำนั้นได้เ
lại những gì mà thừa bỏ Phật nó còn mặt là mau khi phản hạ mau việc phát ở thế nhưng phải chia cả đẹp này còn là phát nguồn á phát ở thế nhưng mà phát mau chia phát ở thế ở phó Phật nhưng phải chia cả đẹp ở phó Phật mà thái bậc nguyệt thay này hai mươi sau bậc nguyệt ngài những duyên căn luôn duyên tử căn bậc hai mươi cốt mặt hai phan bậc hai mươi tử chẳng bao nhiêu tháng khi vật sang dân căn sẽ khá bọc bấy riêng rõ ràng căn sẽ khá bọc bấy riêng rõ ràng và tuyệt đầy vật sáng là căn sẽ khá bọc bấy riêng rõ ràng và nó xuống phá ra hà rì dè phá ra hà rì dè nóng kêu sẽ mát tiên tầm đoán hay cái ác sức sẽ mát tiên mà rất đầy vật sáng nóng tầm đoán và đã phát ở tết để chia cả rẽ kêu sẽ mát tiên tầm tầm ngay ở phó sốc à tất thang đó nâng nghe to sắp đó chẳng bàn thả ở rừng tăng hà mình đưa dương nó còn nọt ấy ở bất sân thì dương lại còn đưa xe đọc cái đó là cái xe đọc đó nâng ẩm nhìn tầm nọ ấy nâng to vì mê tí ở tầm lạc bóng văn đã lạc hậu tầm lây và mà tiền mình cao nâng dự tầm mà tiền hả mấy tầm lạc nâng mặt trên mặt phát lạc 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 nè giang phan tê vô sung ra phan nha phá dìa tê sa râm lê nha sa ha a ha tê la nè dìa cha nè an nha sa hăng sát phá tê la nè tê tê nô phan tê dìng phở a ha nha chăng gặp bán phở a ha nha sa sa mna ka tăng gặp bán lê kia phô sa ma tiên nè sa sa bay phở đa khát sa lò tê tê tên lê chất dìa nè bởi dương ta có thể sẵn, dương ta có thể sẵn khi mang cho tự sáng, rạp tâm tự vào sáng mà giúp mùi ngay mùi nó nâng là ta có thể ở đó phụ bà đi chia gọi nhé khi bà thèm chứ ta bà thèm là vô miên ôm mà tu rồi nâng kìa tất thà nâng kế nè tất thà nâng kế nè là tất cả chân dân tất cả nên tất cả tất cả bất bình hàng trăm nó khi mà bạch trai trên được thầy ma nhé hạt sẽ là nhé chế cha nhé chân là bạn không cả năng tốt mà chân là tất cả bất bình tăng chất bất kỳ cho mà thà riêng đó kia tất cả sân nó nhé tất cả tế của tất cả dù tất cả tế tư mà khai bất bình ngay tư hỏi bờ thay một chiếc ở đây thay một chiếc tới diện mà tất tham tam bái ấp hạ tên đó nó có một phần hạ thay một chiếc pháp lực để chiếc pháp mà dương dây thả nhưng cả nó sống mà tiến nơi tất cả bằng bầy tất cả đó những phần hạ nơi tất tham tham phần hạ như ấp nguyên nâng khóc chiếc xa ấy thế hình chiếc xa ở đây nó rồi dương bàn tăng chất bằng cái thạc ngày nay đại kia phát ở tèo phó sốt như phát ở tèo tấn ngày nay đại kia phát đi kia kia gửi rẽ phát đi kia gửi rẽ phát đi kia gửi rẽ lắm chứ ác nhiên ấy chung như là tất tha này ở phát kịp ngay bằng vốn ngay nhưng tới là tất tha được khá bằng đây và thiệt đó đang bây giờ phát là phó đó như vậy mà tất tha là lành phát tấn chương tác khác có đã là lấy cái thác bọc mấy cái bác quý đối ai xây lên nó sẽ có tâm dân tệ thầy phần đạch thăng trong mọ tâm mọ cái bác mà nà dọc thác bọc tâm mang tăng tâm mang ngay trên chất tâm mập chất của ngài nó sẽ họ tự ôi cha hồi đó đối với thác xây lên nó sẽ có tâm dân tệ xây lên nó không có tâm mập kia chân tay xoay rô ca chưa qua và lấy tốn thì hơi là biết biết bởi vì là biết tên và dương dốt nghe phó sốt nên mà khá đầm buồn ngay tôi có tỏ ra hàm giác của mà khá đầm buồn ngay để tôi dập tạc ở đây và đi chia cả đẹp tôi nên mà khá đầm buồn ngay
Văn quan là khai thập to là hạ được giác được dân tâm hạ tiên hãi. Cho dân tâm hạ trúc, tục tâm hạ trúc đạch, đạch tự đạch hạ sáng cho tâm hạ tiên tạp mây. Thì dân hạ buồn hai lực sáng mạc hai và đạch tạp sơn. Chân cho tâm hạ tiên tạp mấy bài, lực cho tâm bầy hai, tâm hạ tiên bầy hai. Bởi vì tâm hạ tiên tư, buồn hai lực đạch bầy hai ra, và đạch hết cho tâm hạ tiên mạc hai tiên. Mà tiên đồng tiên và mình chẳng nghe được tập ở đây được chia cái đấy anh em là tập hàng mà tiên rõ ngay nhìn rõ ngay nên đi toàn là hai toàn là hai thầm hạ tiên đón buồn khai để bách mà thầm hạ tiên đồng tiên tập ở đây chia cái đấy anh em là tập ở đây anh em là mà tiên rõ ngay và này thằng ngày nắng ngày thầm hạ tiên tới ngày nắng nên thầm hạ tiên sẽ tập hàng tới thì mấy cầm ai được đại thừa bằng đây người ta được chọc là hay vì làm thân là thân thì từ mấy cầm ai được đại thừa bằng đây hay nên được chọc là hay vì bắt chúng mà tiến bằng từ từ để giữ mình được khi kiệt pha làm bấy nấng tăng thừa bằng đây kiệt thừa ta nó được việc mình bắt là tôi thì chỉ có điện pha riêng tiền bài nữa tại vì muối dùng tiền ăn hoa và ngày nắng hết là con không càng sang được ngày như thường lệ bắn xe thật xa xe thật xa sạch cá cứ lâm xa tầm khám thì lệ cái lệ thật bài là nghe cái lệ cái điên cái lệ thật rong cái lệ thật cung chất ca tầm rong trưng cờ ô lầm ẩn trưng điệp sinh sinh cái lệch đấy được rê cua được phục tuân tầm thân lạc băng cái lệch mình đó tập cho cả tạc ở tết tôi chia cái rêu tạc ở tết lạc băng cái lệch băng làm bầy ngày và tôi chia cái rêu đọc buôn đọc mùi ngày đọc mùi ngày khá lạc tôi băng tên nó khá lạc băng tên chắc mà như phà ra hà nguyên thì kia cái thầy tôi phà ra hà thì không có thể tình khai tâm muốn ngay nó ngồi tinh rồi nó sao mà mát mà vinh đáy lấy cái đấy nó nhận lấy cái tâm muốn ngay nó khai cái lấy đạo Phật ở Bồ Tát dưới nè nơi Phật đồ dưới nè nhạc hình lấy nó cần bay nó ngó cả ngay nó siêu đạc xuyên lưu siêu đạc xuyên lưu còn chân ấy bạn ở dưới so kia to là bọn nó dưới to kia to cần tham cùng dưới thuộc lấy cái lấy rõ ngay chẳng dừng đẹp to là của con dù nó được dưới nhưng mà nó sẽ sau khi cửa tư sở dừng tầm nọt mà dụng ngay dừng thạo dụng ngay đó người ta dừng ọc tầm nọt mà dụng ngay thế dừng đâm được dừng được căn được thạc bậc bây giờ ọc ngay đa cả ọc hạ vật hạ tới chọc mình cho hai tư dừng dừng sớm luôn thì xong ta lẹt băng nó mà mong như thế mê cài tới thì chẳng bàn được ào lắm được hả bài dương hạ nhưng mà các na sông sa ma tiên nơi sẽ hạ bậc bây ọc ngay vần dụng mùa sông và sau là phản ứng tay bây bàn bàn cân kiếm được có đốc hạt mình sẽ nhận ma sông tới đất xa nơi sẽ hạ bậc bây ọc ngay ni ăn giúp vật này ở vật cây tầm ôi khôn, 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 tầm ôi khôn. Lúc hạ tạm dưỡng, dưỡng tham giúp ngay. Ở đây dưỡng ạc thái, dưỡng thạc xem một cách nào xôn, tầm ôi khôn, tầm ôi khôn, tầm ôi khôn, tầm ôi khôn. Bỏ tất lúc ạc mình thạc ở dưỡng, lúc tất tơ phê lên, nó có tất tâm dưỡng phê lên. Rồi dưỡng tăng hôm nay tới, tầm tham hôm nay tới, tầm ôi khôn nay tới. Chẳng tầm thắng người lưu dương càng bàn đó thì chất dần mất tầm ơi đại sạc thả bọt bầy nướng tờ rọt ngay thẳng bởi nông thì dương mình chất chạc la của người dương được ta bàn thì nơi thầm bầy mòn cái ấy mòn cái chi vực thiệp được nơi. Vì ông bên lươi nên cãi na để cầm nhận
Nhân tục đại kỳ sinh nhìn vì gì vậy chẳng có của ổn. Mà là hơi con sư mấy. Từ sơ tâm, nhìn là căng, vì nhạc căng bán cái từ vui. Nhạc là từ vui. Từ vui chẳng nơi thầm bầm vầy. Thầm vầy chẳng căng rọt này, hấp đó ấy cái căng. Căng và tha bọt bầm vầy do bà to là khó. Phó sốt đọc buồn thẳng. Còn là dương thèm cho tới thèm cho tháp bọn mấy bọn sinh có sợ khó nó có thư tâm mát thế nè chỉ có tên nè để thư tâm mát thế chân bởi lẽ hư cho hư lắm tâm mát thế tới nữa bởi một đoàn bài như vậy một đoàn chốc bài như vậy chúng ta vô lộ hóa tay hóa chìm một đoàn chìm một đoàn chăng một đoàn chăng thư tâm mát thế tới gần ruột chẳng dương tâm tăng chốc nó tăng chùm hóa tâm mát thế. À, sau đấy nó tăng thả bọt đấy, bọt đấy chúng ta sẽ mặt đi chất nó. Ở chất nó ngọt, ở chất nó bò rụt sớt, ở chất nó khô rụt phong, ở chất nó xa. Chúng ta nó nạp phá nó sẽ tế tế, chúng ta nó xa cái ta sẽ tế tế, chúng ta nó sắp ra mặt phá nó tế, chúng ta nó sắp ra đấy. Ở chất nó ngọt, ở chất nó bò rụt sớt. Nơi ta nâng đã. Và tâm như riêng nó vô là làm cho, làm cho, làm cho, làm cho đấy. Nhưng chẳng đến tôi thọ ra dưỡng ngày nay ấp bàn sợp ấp bàn sẽ lớn khó bài cũng là chẳng tới chất dưỡng một lạc có đâu và lực phút làm cho tư và lực phê tư rồi mà thì ấp mòn tròn ấp bàn ấp tài khó chất làm cho phải lẹ làm cho ràm làm cho phải lưu làm cho ấp tiền sắp thật thề. Chân tôi kia là anh cần được hạ bọc mắn được chân của nạc mắt tôi bởi yên tâm khai thật dần. Anh cần được hạ bọc mắn thầy ám hả? Thầy ám rồi bây giờ tâm ớt bài nghĩa được nhỉ. Dẫn tôi bởi yên tập này là lạc thầy. Thầy mà tiên phải mang cho thầy mà tiên tới tâm ớt bài nghĩa được nhỉ. Pháp nhìn là nạc đang bài hậu tê. Bởi là vô là bài những tay mà rước. Bạn lý cốt vào văn trang năng bài chất lưng nhịp lâm lăng bài ngay phong bài lưng nhịp lăng bài nhịp vào của phi chư năng tay nà hước nè thì chẳng bán kia tới phở yên năng áp áp bài nhịp tình thì mà tiến nhiên sơ phở án chẳng sơ hình bay sơ đạp lực tâm áp bài bởi bởi kia áp ná áp nhịp tất cả chân thay bởi tùa lên áp bài chẳng đạp phở án nó vừa thay bởi hình bay thế này. Châu tôn tính, phía tàn dây chán cho nó lạc bóng tay dùm vậy. À trông chè là giác khó, phía thử khó nó nguyên là nà, bố được khô xa nguyên là nà. Mình dọc đây nà mô cho nguôi, mình dọc quân nà mô cho nguôi. Mình chân cái thầy mà nà anh, càng mê tôn mới, còn nà anh thầy tất tăng à trông chè là giác. Lý ca trong nà, thầy mà tiên, sau khán con áp bán. Tiền áp bài chẳng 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 cho tay vì cha là vì rạng này rồi. Tê thư thuần mong tê thư thuần mong bọc chênh mong mùi châu thư thuần mong trang chênh mong tê và mùi châu thư thuần mong bọc chênh mong bê châu thư thuần mong mùi chênh nhìn nạc kì nha nhìn lìa nạc kì tạo về tố nó vô khí viên sáng bảo đó vì chẳng thật hàm bảo nó ngồi lại nó ở tầm lẹ lại được cả lẹ. Ở trang đây đưa ra tiền cái trang dân miền phụ nàng kia. Thế là sâu ấy chẳng. Nhưng ta trả lời đây đây chẳng. Con thướng hạ cao trang nó còn ăn miền phụ đây khỏi. Bài chẳng là càng sâu trang nó được lai ông thấy. Sâu phẩm bấy bao thứ này. Để trả lẽ. Sâu trang là kéo con nó sẽ mạc thích đồng mà đấy. Ở lẽ bao giờ có tha bọn bầy. Thì chắc là đảo năng. Bạn sẽ nạp sinh một cây, bạn sẽ nạp sinh lưu, ta sẽ chọc bụng một cô, ta sẽ tay sắc tay cho ta sẽ tết, ta sẽ chọc ấy hô hai chân tính. Thế sao? Thế sao? Lẹ kì lẹ chân phẩm bấy ngọt, lẹ kì lẹ chân phẩm bấy. Giang nam đứng phên đi chẳng hạn. Nói dưới, cầm nọc thêm, hai cái đất, nó đặt hai cái đất to đó chứ thầy. Nó sẽ đắp to, sau đó tôi tới, nó sẽ khai bọt một to, sẽ khai bọt một nè tiếng kia này, tiếng hoàng ngay sắp ở đây.
Yang hal nó cũng tạo tên xem đây xem. Nâng xâm khăn là lưu chất diễn cảnh thay phương lực xa. Nâng cái bởi dân diễn mên tên tấn vì cho tất đào rương phương mà chạy dạy khó. Nâng tâm khá bằng bay rõ thái vì hai nhạc đồ kết nơi phương mà chạy dạy khó. Tôi thất mà bởi vì thà ở to sớm miền đồng vươn thái con cá đào dây phương chạy dạy khó miền rõ thái. Mì thân vì ở tế phương mà chạy dạy khó rõ thái. Chẳng bỏ ra bỏ ra một phần bia tế vì cha nà chất khí như lia ở chà. Nhưng ta thả bắt bay hàng chân là chiếc bỏ ra và rạc bỏ một phần bia tế. Là chiếc lây chỉ cần lo ngủ non ở chà bị kẹt nó. Nhưng kìa một mắt lây bay như chà nó là mấy thái con nó. Rồi mình kẹt nhạc phỏ mua xuống một phần bia tế. Nó kìa bất phần bia tế không. Nâng sân chẳng bàn thật để cho ấm nguyên ấy của ai thì chê kia tê. Nâng mình phải đường cảnh bán rạc bằng bán rạc bằng bán. Lại khắc sân là lưu chất dương. Dương khắc. Mà ngay mình giúp khắc tới dương khắc. Tâm nọt điểm rõ quyền dưới bậc hát lớn sạch chất hình. Chuyên chương phần giác băng cho lãnh. Rồi tất là phụng chạy ra giác phong. Anh ta cảm băng. Lấy dân khiên châu tự căn ở nà tam sạch. Nhưng nà chẳng ạc mạng sẵn thầm đầy. Ông phí rưu sẵn mạc sọl mạng luôn. Trong tập viên của anh một vị thả rộng dùng tâm bằng sẵn và lấy nước nông Mahasthi Bạc Thán nước phô thả rành gạc to vi rực mưu lực to vi sân nhà kia rực to vi nước xây đất tế và lãng căng phụ chết và chung xoay giang phá nước thế giới và rịp mực thông dân tăng phá tập kết phá สัตตะสัตตะอสัตตะสัตตะปสุเตติภังวิอสสันตะสิภังอสัมมิตติวิจินิเตติภังวิปสสันตะสิภังปสสะเมตติวิจินิเตติรักขังวิอสสันตะรักขังอสสะเมตติวิจินิเตติรักขังวิปสสันตะรักขังปสสะเมตติวิจินิเตติสัพพะ สัพพะกายะปริสังวิติอัสสะสะเมติสุปเตสัพพะกายะปริสังวิติปัสสะสะเมติสุปเตปัสสังยังปะริสังฆารังอัสสะสะเมติสุปเตปัสสังเป็นสังฆารังปัสสะสะเมติสุปเตนี่นี่ชาวบุญโคนายังแปลมานี่ในท่าตัวเชียร์ที่เขาอังนุ อาศัยโกลชื่อใดอาศัยในไตรใดอาศัยในเสียสนะใดเทียบหากโกลชื่อสำนักยกชื่อมาดาวเทียบหากไตรจับไปชื่อปีใบดาวไปจมในหลังใจเทียบหากเสียสนะคือสำนักยกโตไปที่กัตตาลาได้มีสำเร็จมันปักกวลงับงา ยิ่งใส่ตะเกียงตาลังจังนะไปเก็บฟ้าบ้านก็ไล่สนับหายเพื่ออังคุยเป็นเนรยิ่งดังเพื่อลงจึงช่วยไปจงกายะอังคุยจงกายยังฟังเสียยะเป็นคุยเป็นเนรนั่งใส่ดำกล้าใส่กลางอันนี้จะยกดอกจะแก่ดอกกลางจงกายยังฟังเสียยะ ตั้งต่อตายตรังปริมุขังสัตตนปัตตเปตตานั่งประโมชมาไปเอาจักรกรรมฐานจึงยิ่งประโมชมาได้ยิ่งดังสูงนะสาสตาสอาสเตสตาสเต
nhưng tập bị ao không xếp đòn hàng trên về nó miết mà để trên về tới đòn hàng trụ về tới miết mà để trụ về trên về của đâm trụ về của đâm dân Việt Nam và lại ngắn người trời và màu chắc người nhận bay tăng lại ngắn người tên nên nâng cao tài trắng và màu chắc đã nâng luôn nâng trung hơn người mà bây giờ lật nơi đằng thang tránh nơi đằng hàng chỗ đồng bồn đáng kỳ dương đất ở lật nơi đằng thang tránh về chỗ về trình về nhất đang được trình về những cái trù về nhất đang được trù về nấn phiền tam và lấy được phù thá thì chẳng vía a phật tam to thì chẳng a phật tam này tức chỉ niệm tế thì chẳng vía phật tam to thì chẳng phật tam này tức chỉ niệm tế nấn phiền tam phiền đoạn hành trình về trù về những chân hạt giờ sẽ tên để chọn năng phương dưới nó cho mày chọc cầm ai lập bộ ở lúc tất cả tí tây bằng này xa ai chất chiến nơi chất chiến sốt năng cho bằng hàng chỗ năng bằng hàng chân nè sốt năng chọn bằng hàng chỗ năng bằng hàng chân nâng mà đại diện nó sốt năng chọn đoàn hàng chôn và đăng đoàn hàng chân mà phần hẳn nếu thời gian mới chọn mà đầy một sản chất dương từ bốn đáy chia chất được kích đây cô thì hốt hà mà rơi bằng hơn chân vì ai chăng từ bốn ba một thấy thì phải rất lực con dơ bằng hạt chất nhé chỉ riêng chấm ran ở trang tư vừa rơi rơi tư nông ở địa bắc vốn ở đại sơn tư dù dù tới chất dưới a chỉ đâu được nông cho bàn phải cho thì rồi là bộ cho chân gì mà thấy thì rồi sao bây giờ nó sẽ bằng bọc bằng hạt chất dưới ở tam bạc sơn rốt ở địa bắc tư ta ở địa bắc tư thành thánh kinh quy tên nền ngay mà mau phải lạc thì mau như dân thánh dù dù tất mà đây chứ nơi trực nâng cho cho trọng ở đây nâng chúng ta bàn chọc tì khẹt mùi nâng chúng ta mạnh năng đây mà đây chứ trực nâng cho cho trọng ở đây bán trên dây trở về mùa thì chứ bàn cho cô cho tì mùi tì khẹt đầu tiên khác dù dù tất cha dư nâng cha trải trùa nhi cha chứ mình ta phải trốn là thiệp tàn cân thiệp tiếp thiệp là mọ các lần mang cha thiệp nho khóc thiệp rốt ở đây và dương thì mềm dư dư tới nè môn vốn dương mình chia cháu đi trên về trở về rồi hốt bài chân dương sớm không cho chọn nó dư dư tức cho thì khác nóng việc cao ấy đòi luôn ai đó ông nói như ca chùm đến thì khác cho thì khác cả nó hạ thả nạ phá một tế chắc tôi mới nâng hạ nạ phá cái hạ nạ phá một tế cao ấy cho nên người đồng thương làm chọc đòi xoay cho vọt tôi đặt cho bồm lại nó bồm chọc tên nắng dục kỳ lắc thấy tên nó không ai thấy ấy yên tay nga thế dục cho nó việc phát lại bồm lại về bồm cho từ về tên nắng dục cho nó sẽ dính trùa cho bảo là ngàn chắc đầy một bạch trắng ấy trắng là tốt trắng là mệt mà để tạm tầm bắt này cho tôi nó sẽ trình về tập năng nâng xuống thân nào toàn tự thật nâng chặt cho tự trẻ đọc kê chẳng đa anh dư dư tất cho nâng viên lập nặng
cho về sao là nó mình cho được cho về mất cho lấy sao cả na pa nó xem sao đó cho lấy sao cả đó vậy tình lấy cho lấy những đấng mà đây những đấng nó cho lấy được tăng trí lấy chân chân tam cho lấy những tờ tiền hay ra sao ดังนั้นดังหันเต็งไคล้ดังเต็งไคล้ดังหันโซไคล้ดังโซไคล้ไคล้ก็ว่าน้าจึงมักจะเตอะอะตะบ้านสมาธิเยอะระลึกไคล้บ้านบ่ว่าน้าเยอะก็ว่าน้าแต่จํานวนจงกะจอลดอกเตไคล้ให้จงกะวิเตียนอยู่เราเวงวิ่งเหมือนน่ะเต็งเวงโจเวงเต็งไคล้โจไคล้จงกะเต็งเวงโจเวงสมาธิเต็งไคล้โจไคล้ตลอดเต็งเวงโจเวงตะวิ่งก็มีน มันจังความเสียจังคนน่ะยิงจะไปปรังจํารัดบังคับในขาลเนี่ยจะดําเนินอยู่ๆแต่บักเต็งเวงตัวเวงเนี่ยสัตว์เต็งไคล้โจไคล้ถ้าจะเดินอยู่ตึกขึ้นช่องเนี่ยจํานวนตรามกําลังตึงประจักษ์ตึงสารเพียงกันถ้าจะตึงตวงอ่ะสัพพกาย สัพพกายสัพพกายสัพพะอังกายเกตการคือสำนายกจอลเนี่ยสำนายโยเรียนการยิงด้วยสำนายกจอลการในสัพพะนั้นนะครับจอลจราจอลเป็นภูมิจรวดจะบังติ้งส่วนต่อมีรัตตังสบารัตตังสังรัตตังตรงกับสิ่งรัตตังปิงได้ปิงเชียงปิงหมกปิงมอง ซึ่งการเป็นแรงซึ่งเจ้าอลังตังอุ้งนางก็เป็นเรียนนะในพบปากการะเมียนการะเซ็งเซ็งมันไตรที่นี่หลังเจ็ดหลังจอกจนมันลุกโผล่ความจะมักลุกโผล่ความจะสับปากการะชอบจังปูชอบชราอันนั้นอันเมียนเวงโจเวงเซ็งไตรโจเวงเซ็งที่ชอบนั้นก็ไปจุดปี สัพพกายนั้นจะครัวตามเรียนใจนั้นเรียนออกไปก็ให้บังคับจนบังใจนั้นเรียนออกไปจอเป็นนั้นคือไปเยี่ยมลำนับดังเต้ซึ่งก็เกิดปีจอหลุดตามทั้งนั้นเรียนใจนั้นให้จอแบบเรียนแต่บังคับโจไกลใจใจนั้นชั่วทางในเป็นนั้นแต่เยี่ยมอยากจอนั้นมาทำลายคือเยี่ยมตามดักจอโจใจอังคังตะวัน เจริญใจเป็นกายตกรมมาจะเนี่ยพวกสอนนั้นจะตอมาปิดเชิงหางสนั่งแบบเรียนการจะเรียนเชิงนั่งเต้จะเนี่ยตั้งใจรักเรียนใจนั้นคืออาภิยาวเยลึกเยลึกไปอันนั้นยังติดตามนึกถึงนั้นยังมาจะกระดึงตั้งแต่ติดกระดังหางเชิงเจ้าจะตั้งบัตรไปเรียนอ๋อยักษ์รับ วันนั้นพอระบบการจำรานทางเส้นตัวทางสมองจังหวะสั่นจะยืนจุกในจังนั้นไอ้ก็ยืนต้นระเบิดไปการจับจับชูสตาร์ตั้งแต่นั้นตั้งแต่นั้นก็ยืนเตือนสำรวจกายยังไม่ตรังแล้วทำให้สมองโจลอีกเรื่อยเตียงวิ่งแล้วไปสเตจยืนในทางสมองทางโจลอีกเรื่อยตีลำดึงมา มันอยู่ประมาณสัปดาห์ในนักเรียนการยืนก็เกิดสมบัติเดิมในสถานศึกษาอัดมัดนักเรียนการยืนในโลกโลกฮะปากกลางไปยังใจสังขารังอาสัสเสสามิเตสสัตเตปากกลางไปยังใจสังขารังก็สัสเสสามิเตสสัตเตโผล่รุ่งงอมในใจสังขารตะโกนเรียนฮะเจดอนหันเต็งเอ็งนักใจสังขารตะโกนเรียนฮะเจดอนหันโจร อันนี้ตัดชั้นเรียนกายได้เกิดเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนั้นจะตรงนั้นจะตรงนั้นก็สงบระงับเต็งในสามประการสังขารละอัดมัดในเรื่องการยืม
hạt đôi chiếc xa chọc như chân. Bài chiên liên cao chiếc đôi tròn xa chọc như chân. Hãy tầng tham là tham năng nhân sự thiệt là ấp tích tích. Hãy chết tới chân mơn thôi. Chân mơn dù dù tức cho là ấp cho là mọc, khăn cả mọc tới khăn cả là ấp tới khăn cả không tới rô. Đó là lúc xôn tới như rô thẹt. Ất tì giác như rô thẹt, ất tì giác xong ất tì giác như rô thẹt. Chân mơn dù dù tức sẽ tập bắt. Cho nó sẽ tập hỏng. Rồi đặt một khơi mạng nhiệm. Hãy nửa thẻ. Đạo tôi cho nó gọi ơn những tư kiếm sẽ ngon xìm. Đó là thằng khuyến tôi sẽ ngon xìm. Chẳng được cho cả ngàn bình. Mình dù vào má này cho nó nằm cả cái lại ngàn tiên. Hãy ớt tự giác. Ớt tự giác. Hãy tìm đem cho được cho là em sẽ tâm cho tâm dù dù tới ở lớp tự bình. Hãy nửa thẻ. Chẳng dù kìa nít một tháng miệng mạng đây ở lớp. Khơi nực cho khóa nực cho lực nực nóng riêng cài nên viên đặt đặt chẳng khó nông chẳng viên đặt đặt tràn đặt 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 tì mũi tì khe đặt đặt tì phía ra sát đặt tì đầy sát và cháy sẵn đặt tì quân phát xa mình nhận cái hạ sốt khẩm mạng tế sốt khẩm mạng hay là đặt tì phán ở tì giác bì giác nì ở tì giác bì giác ở tì giác bì giác nè rút hẹn được kinh tế. Vì vậy, thầy ta xôn tư ở tầng dạng trả lời. Mà đây là lực hư nực chó, xôn tư nực trả lời lực nóng cài. Này, cài dưới ở tầng dạng, vậy dưới nực phát xây. Nhưng mà đây là lực hư nực chó khác, nực chó lực xôn tư nóng cài. Hãy dừng hạt, hạt khó nè. Nên dừng tuyệt sáng xưa nè. Khứ đi xua mà dừng khói nè. Còn nó thứ bầy khai. Khó nè, nó thứ bầy khai. Chẳng, chẳng mặt bàn tiền. Chúng ta phải mặt bàn mặt phép hóa khó nè. Dân dừng thầy chăm mì dân chẳng. Bọn bọn luôn. Nó sắp xa mệt mệt. Cho nên chàng ta kêu đăng sâu mụn. Là sâu mụn mụn tư cung á. Vô tất khăn. Chàng sâu mụn tư cung mụn tư này. Dư năng. Thế nên mình dạy cha. Nó khá suy nó biết hả. Dư cung ấy chặt chân. Chặt chân nằm. Thì hơi đàn chứ. Đàm tráng hai một con vực xây khúc ở đâu. Như tên là tám cháy bàn tay tập khai thay. Khúc ở tư. Chá, giờ nó mới chết á. Mấy cái phong được cháy bây giờ mùi tiết bàn tư có lạc thế đó. Cháy thế đó. Bây giờ mùi tiết dẫn được tất chìa phần tham tráng. Tất cả hai tôi trái con một trăm tham ná tôi chạy đặt. Chạy đặt ổng. Rất cả trăm tham chạy đặt. Chính mà cho một khi tập ra và không có sự nán và hốt vào bây sức nắm. Còn thư sự mát thì còn thư sự chân là tán khi là giác tiêu ốc buồn khai. Tại chết tham tham nâng hơi dẫn tham tham sang và tán khi là giác tiêu ốc buồn khai tiền. Bạn thư có sự ná bằng buồn khai tiết. Bạn cũng buồn khai bày cho mà cần lõng giết từ nhà bắt nạ bật không có sự ná nuôi. Bởi hiện tại sao có cần lòng bàn nó dừng ai thư cử ấy lên chỗ là. Rồi dân miền. Để thật ra một tháng. Dân miền bánh hà cháy mấy thân gì. Hai cầu mình đang dì tốt dần nữa đây. Dì tốt bán được trăm. Lẹp nạc cha lên. Con ta đã khó ra được ta nâng xuống một xe trên dịch tốc nó trao lắm nà. Chẳng bàn cái hai kia mưa cha nó thả bỏ thỏ. Bỏ trẻ thỏ. Thu ta mưa nó nâng nâng kia. Bỏ ở sát nà nó thế. Vậy ta ta khôn sân nó phạm. Đọc đọc ấm khóc như đọc ấm. Thầy ấm khóc như thầy ấm.
cái khác là tam chật, là riết kẹt chật, tu sát chật, mua hạ chật, biết tất cả chật, tu chi chật, phun tích chật, khác tam chật. Các tam chật riêng riêng luôn. Bạn chẳng thấy áp sát thấy như thế. Với dây tôi sẽ lòng tam như vậy, lòng tam đó gồm men sinh cô phi nữa. Men tôi nghe yên trên cái xe, quân vật toát thấy chất là ô cô phi đó. Hồi chất là chân tới áp sát căng thắng là rong bắp chân bắp. Mới phần lưu nâng, mới tốt chứ phần lưu nâng giang na, phần nơi ta khóc vọt nhìn tích. Tùm khôn tích. Nơi chẳng. Ai trai như sát ca áp đây. Rồi bố ni sai, bố ni riêng càng tham chế nâng chứ ở sài chả đất phong, ở sài nâng áp chứ ở sài phong. Chả đất nâng chứ rít kia, ni chẳng đau đầm rế, tô sát ni chẳng đau sài pháo, mô hạ ni chẳng đau sài phlích, vùng vế, vì đất chắc chẳng đau sài kết, sật thiê chẳng đau sài chia phụt thí, chẳng đau cả chẳng văn đánh đào cháu. Nâng mà bài bài. Nó đang áp chế sài như thế nào. Mình xây như thế. Đây là cha cầm khăn cho chó. Nơi cái đất xếp đặt cầm khăn ở thế thương tại. Nên từ lưu việt na cho xung xong tất phía tay thì chia tất phía. Đồ riêng cái hôn sắc và bọc ra sở rây bọc. Bọc ra sở rây bọc bàn hôn sơn mũi. Ở hôn sơn còn rút của sáng hay là yếp chiên miếng. Thì con sắp tôi quân người lại cả nạn sắp bắt sắp xa rồi tôi dân tới con sáng rít kẹt cho đất. Chẳng thả rít kẹt cho đất ra ngọt. Hôm nay phụ nó đã đả sắp hành cài cho ta thật tế. Ở đây giờ chăm khá nâng cả ai con sân nâng chẳng bớt. Chất nâng gần chất nó thân. Bây khai của tự ti, của mùi khai của tự ti, ấp ba mươi ta, mà hốt đó, khi bây lưu. Mình lúc khu nó vần vốn xung đoàn xa mặt xa, mà sốc tay cho ta tự ti, được biết thằng khai. Ta mà mang khai nó cho mình khuyên khó, thì không chống chúng ta ở khu sở đá. Đã tiên hốt ọc ai ọc chiếc gần đây tầm cháu. Đã thấy chết nó gần xuân, gần ngóc, gần châu. Bởi vì mình dây thang suy bái với ấp sáng, vì ấp nguyên trong đại ngạc chiếc mùi hai sáng như trong năm ạ. Vì đôi chiếc tuổi, tuổi không ngờ. Để tôi phê đã năm thấy, đã tới tên từ Nam phê rồi. Còn mà, giờ được phai trẻ, còn phai vào ăn lô rừng phân mưu tộc tì. Thế mà nó càng tháng, tôi càng tháng mà nó chết cho tôi, ta sẽ nhìn thiết đó. Chế phục tế chế cầm nát xuống nó chế nơi phục bạc cầm xa hả. Thì hả là chỗ tối và bạc cầm chìa, vì chìa nó nơi vào ẩm lưng nhận thế. Hả có ẩm hiếm ấy đau đó cũng chế thì quần được quần vô nóng ách bằng riêng phục tế nó chỗ tối nó bàn. Chúng ta đã được phục bạc cầm xa. Ở đó bạc cầm chắc được sở lăng mượt đó được hả. Con sáng vật ra đấy bất cứ phù một chút quá. Cầm nắp chất con sáng ở trái đất nằm ở trong. Anh kia thay mình nếu sáng đấy bất. Nhà anh ta tiết nhận được kinh con sáng vật nhạc mang sáng mấy khó. Vô bỏ ông lộn mưa đất thương thay. Quạt nóng kế rất vật kẹt mẹ. Con sáng ở hâm nó bỏ khóc bất sinh xâm. Tục mò nó thư chiên nhấn cho kẻ mới chưa đấy. Khi nó có hôm, chơi chất là có hôm. Chân mang của ông đang ở xe xe, chân lúc ở trên nơn cái sân vinh cái hành lô hệ tăng. Thế ngài như thế này là thế. Lô tăng sân nhớ, tu sạc cái đất thế. Phần là không sân như điện kệ cái đất ta chơi trên nơn lô hệ tăng của sân vinh. Chân mình nên trên nơn tăng giá tê, đưa trên nơn tới tăng là rằm. Lập tương có từng xong vinh. Nè từ năng là phụ tâm tham dự con sư ạp chế. Ảp chế mọc việc quá về chiên ngồi. Rồi phụ nam lên về chiên nâng thì con sư tổng bác chế tổng bác à. Ở chiên tâm như đất. Tại ngôi chân xung lăng nước chết cổng nát nước có bạc càng tâm ấy chiên vốn màu chân. Mười nâng tức khơi này, cho thêm tới ai cho tâm khăn ở đảo. Như thế này khó. Quảng lốt đi mất.
lôi cắn xa chú để thầm nhất thì khốn ai giật xa chú tới bởi xa chú nó chia cốt cho mất và đẹp lúc thì mất đấy mà nên xa chú bằng đầy bắn rồi bắn đặt đầy khắp xa chú mùi ai thì khốn giờ tới mỏng giờ tới đó thì khốn bằng xa chú cái đó cũng không sạch ở xưa đặt xa chú tới xa chú tới xa chú không ngon ở chặt tên nên sẽ lần họ đã thấy xuống về thấy thấy chặt bài chúng tôi mất cúp cho có cả hạn này mất cho đi chân mất và hòm lực lu là được lúc ban bao giờ chiến tùy phạm nước nông có sân mùi ban có xong chiến tụ để dẫn chiến tạo để dẫn chiến cái tất chiến một phần gì mà chiến hãy lúc là chiến lãng cho lãng tới cái chiến năng cây lãng cây lãng tới chiến là cây lăng cả lăng tế nạn lên chiến nạn lên chiến rèn lục đồng phân mưa thở o bị khốn đồng phân này châu cắn phan thì nạn chiến năng nuôi đặc sân người tới ai tới một tiên tới là trả hạt ả hạt bài xuân ai bà nó ạp nó rèn lục đồng chân mưa chất nè người ta ơi tay màn thế ạp ấy ạp tới lại chọt chất một chiên như thế nè chọt chất một cỏ hòm một bài một cỏ hòm thay tròn cỏ hòm một chất bởi chân tỏa khát chất chùi cho nên lúc mất khát ca chút đẹp và hòm lắm trùm chọc hiệp cho nên thốt bác mơ mơ hả anh ấy chân tục khăn anh ấy ta ca chút ai hả y ca chút chi anh ấy phá tên là các phần khăn chi là bác mơ mơ nhìn của cung nâng phai phút chắc là rộng ấy bà ổ phá tầm cạc tầm khá cơ riêng cài là bọt mãn của prai phút đôi khí nghĩa tầm lấy mất bấm khinh xa chú tầm ớt sơ cho trôn đó lực chắc dơ sẵn khá thì hãy sẵn khá sắp này sẵn khá là miền tí ổ phá tầm cạc tầm khá nâng ả nụ phá tầm cạc tầm khá rụng riêng cài là miền yên trâm nơi bằng khó bằng tớ bằng đại đồng kết đồng suy đồng khiến nâng hai ổ phá tâm cả tâm khá của rốt sáng khá này nhìn trang trở tới cả cái ưu khá sáng khá này nhìn bị nhìn trở đợt nơi sáng khá một tiết hai ảnh ổ phá tâm cả tâm khá ảnh ổ phá tâm cả tâm khá ưu sáng khá mình nhìn trở đợt nơi tế để tập tâm cây ấy nâng ta chú mình rồi ảnh mình cổ xả lạ cổ xó cho tập tập tâm tế cả lá ngọn phí thòm chiệt bất đầy quyền sân và các thực tiệp là nơi của cha nga priết sang kha nâng sang kha tới quên hằng ấy chết ta bị mất nâng tại nhà bị mất con mà cài lá thì có ông nút của khla chơi chết ra rạc khăn vừa rút một nâng lúc được nâng tầm nông nơi ta rạc khăn tầm lạ thì nét bộ rạc bộ rạc chiếm nâng một tình nhì rồi nguyên lứa tay priết sang một tìa thòm nó sẽ nhạy khó bạc chắc là nó dân mình thích không? Ở đây vẫn có mang thai ra nơi tầy người tham mình chẳng tham lúc lại cất ở rừng trật nên mang cất đá là xìa xoáy đá xìa xăm tốt ổn cất ở rừng trật chứ không chẳng cần năng để dân thầy non mình cất con thái bởi tốt khi mình mang xoáy nơi ở xìa xoáy đá vào xa tế thì dân giờ trật chứ không có lại và cùng một bàn tay cho kia rồi một thầy kia rồi thiết bao chân thì bán chăm xa là bọn chăm xa là bọn thà à lấn ấy là một đăng toàn những thứ tâm là tham đã đi sử tế đã được tư tâm rất nên là chia xa dàng một điều chân dừng lúc giờ càng khàn mối đại chia xa chia mắt cái rắc nên càng mà tham qua chia mắt cái rắc mình đang chi là na chi là này để cho bắt ở vây ở bao tê chưa về chưa ở lúc có cắt nâng sắp tay chia xa thiê ra nát cho đất giờ mà ai chúng mơ mới chào nữa rồi hãy chăm nữa thì sai chân ấy và tha chúng mơ đây đây ra được khuyên đây mến anh nói đây đúng không chúng mơ đây đấy chuyện chân đấy ra khuyên khiêu ồ chân tờ hô có tâm đấy à tờ ni lạc cạn chân diễn bọc mới trao để tự chạm ni lạc cạn nâng phải trả tăng tham sát đặt đây cũng ôi tôi cũng mệt hình sắc nữa
anh nâng cái hai cụ phép chặt sman phiêu sân vì sao mua sân phiêu sân mình đang sman thay áp này vô vô ông nhìn có đáp ý mưa là ông miền đang chân tiếp tiếp mưa tới phiêu chặt phiêu tới chúng ta phải tới chọn rào chúng ta một cái quạt nằm tới đôi khi đôi khi mong cụ cầm mặt hàng tới đôi cụ phép mới chứng nhận nà bầm vô đăng sọc rồi tới phiêu phần là phiêu xong hai xong khóa anh mẹ đồng chơi của bạch ngọt này nên chẳng là chưa tới trái anh bảo anh chuyện chôn cá chừng nên sân nước chơi nhạc khóc nế con sân nước chơi nhạc khóc từ vĩnh chẳng dưỡng đăng là con sân nước xì khăn nhạc khóc ấy bọc bê lên lọt một con thừa cha mọi chân chẳng là không phải có ấy đã tới châu là vòng chúng ta ai chúng ta là tham sự chúng ta là nà ta chúng ta sẽ xì khôn mất cao được sắp cao được sắp nên cố gắng tham sẽ xin lạc thì mà tham khuyên chân đã khuyên chân ở tất cả sắp tầm mong của bạn ở tất cả sắp của bạn vừa chia sài khuôn chân tiền cố sắp mình có lấy cố sắp chạy cái tiền và mình chạy cho tôi qua được chiếc ở trên chất của chạy cái tết mình cắt bỏ phía sau rồi viên mà răng nâng con sắc hồi đã tới sáng sai tập ăn hà tập ăn lấy nâng ọ nên đã ai chúng đem là nà ta mới bỏ đôi khí ở đây lạc tênh là nà ta mê lạc tênh là sân lạc tênh là sân lạc tênh rút hàng trái mà lạc tênh rút hàng sân ai cứu cho áp chén còn kết ít kết là tầm hết giờ ta phân năng ta chẳng được chiếc khu khởi sinh cất tiết nó cứ quán bà mà phân nặng năng quên ní dương cũng chuyên ra đàn nó ngắn khó bọc tù đó chừng dưới kịch xuân dương ní nẻ ảnh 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 tế tầm ai chạy còn cho thì ngươi thì khẽ còn cho thì quý ra xa còn cho thì bấy sắp ở càng còn cho thì bốn sốc phẩm nhé ảnh tế sốc phẩm nhé đã khó mới chết có thể dễ bởi dễ phật pháp thật lực năng hiện ở đất quan tâm năng và dân bằng vật chất dân quan cho nó ốc không ai chạy và chấp chân nói không phát tâm hà cái thà mùi na mùi nâng đúng không mùi na mùi nâng nó thà dân liên nhà na pha nó ở đây chết na pha nó ai phư bán ai nhị dây bán ai phát kế bán ai dân liên mùi của thầm mây phía rác miên chân bạc miên trông cái hơi trúc trúc ở nà phan xe mùi này trúc ở sốc mùi này trúc cài tập phan xe trúc ở sân trúc ở nước xe trúc trông về hi anh ấy cho sàn nha trúc ở sàn nha anh ấy cho sàn nha kia tập phô thầm nhiên thì phô thầm mây nữa mà cầm này có cầm đau chân cầm cứ cầm mà nó có sạch nhà nè, tôi vô nhận cầm nó tốt có sạch nhà cầm nó ăn mắt có sạch nhà chỉ mơ anh ta mà tham xê thì hơi trúc thì hơi cầm đời lai thì lai thì nè anh đang chấn cứ dân chặt thì dân mấy ai thì thả ở từ giờ sẽ bắt ở đó nè, bắt cái chi năm trăm tháng nó bao nhiêu một tuần, tôi chỉ mà vẽ nó mà hai tí hai ở ăn muốn tới, ở trong những thị chất của khúc trăm tháng nó tới tới liền xong xong rồi chết, ở chết bắt tiếp, ở nách lá để giờ vào khó không có năm nữa tôi phải cảm cái, giờ tôi phải cảm cái ở đó phơn mình khao chấm như mình lên là phơn cho phơn khí chứ phơn khí tì phân vô nái nó mới được ạ chấm bán này thà với đời viên mình bật cọc xâm lạc khuôn nó có phơn khí của viên mình bật cọc được như thế anh với đời viên bật cọc xâm nhập khí viên bật cọc xâm lạc khuôn diện mặt cứ khuôn diện khi nét bật cọc nè công ai chất dương đi chờ nét lắc hư tâm khán lúc tất cả mà nét tâm hà để chấm bàn sáng tế để chấm bàn sáng con nhà rộng sĩ bằng một lập bỏ chấm chân tế cho hợp bài sợ sáng tiên
luôn nhìn tay tay khơi chỉ luôn nó bọc tao nó còn luôn nó luôn nó tay khơi nó cứ chân lên nó bọc tao nó tao nó giờ ta bọc tao cái mà xem nó bài gì giang nam mấy con nó tham chặt bom say gồm chết rồi đấy rồi ta say mua đi tuấn một tiền nè ô vừa rồi say mua để phục quát tầm lạc tuấn một tiền nâng chân để ha bây giờ cứ ha chân để che bằng hàng ông phi bạn nhà này có kên là bỏng, có bỏng hay mình lực dị đục ta là một phần bật khó này được thả riêng từ kịch từ đường nâng còn phát xôn kiệt thả nâng ca tìm lên ca mặt hàm sắp tầm ốc tùy gian đô chìa mà con sắp tế bà sân chìa sơ hẳn đau nắm bò rì sắc tâu mùi sơ hẳn đau nắm bò rì sắc tâu mùi cái gì cam mình sẽ ăn, cái gì cam mình sẽ ăn, nước cam mình sẽ ăn, nó tên rồi. Nhưng chẳng bằng này thà, nếu chẳng đơn cam mình sẽ ăn, rồi sẽ lành sân. Nếu sẽ lành sân, rồi sẽ lành gì này, nếu chẳng tỏ nè. Bởi vì như vậy cam mình ăn, cứ đánh khác, cứ như cái gì này khăn mà. Cứ xong cấp vì nấy, cô vì nấy, sớt ăn vì nấy, cảm ơn khăn ăn sớt, tỏ thì. Bốn, xa lá, ăn tỏ khó ăn rứt. Và xin chỉ rứt trơ, tỏ khó mình chốt, tỏ khó mình chốt, tỏ khó mình chốt. Lúc kia tỏ xó, tỏ không mong, tâm nà, tỏ bốn, tỏ bốn, tỏ bốn, tỏ bốn, tỏ rứt khăn trăm vừa ăn, thì tới tới lùm. Giang nà mình tâm khăn cũng phù lâm nà cả đời. Cái vật sâu ăn, vật tức là sâu sẽ mắc cho nương giang nà cả đời. Cái vật chơi mươi này, chơi tinh vật hạ bạc. Trên một phía cha đến một bác áo cả một khăn nó. Phù vật một đấng cả lành to. Cảm ơn các bài cha chè prap chè tổng vọng của mình ấy. Là trên phía cha thấy vật bác áo. Lệch đăng ấy ăn, đăng xây phong luôn. Chân bàn thà, phá ăn chân bị khâu chân xăm nấy phá ăn ở chỗ rồi thơ mua đặt ba của mình. Nhưng chân bàn áp chất thà, xâm khánh chi diễm dần. Sẽ khám bắt bị khâu miên tới đầy rồi, phi rồi. À, thì rồi thầy tớ khám bàn. Tớ khám nấy khám ở tích của thầy rồi. Hồi dương, kết hạ anh lớn ao thì dưng mưa giờ mưa nó là khâu thở con nó không ai chăm ba cả một mắt mà ngày nè mà ngày nó ai chăm cả một mắt thì ra chết bốn buồn ngày sang kia sẽ bắt bay à chăm cả một mắt chăm cả một mắt dơ cả một mắt đâm cả một mắt cả một mắt nó cứ không còn. Nhưng mà dân đại chất ha, dân dân chân chất ha. Hơi lực giới dân đại. Cái mà bóng, mà thấy. Sự khác bóng bóng, có đúng. Ở đây dân đại ấy buông ngay cho mặt mặt. Tôi không chọc về gì. Dân nằm như bà thôi à, tôi bị chơi khi nghe cháu lấy. Tôi chỉ nung khi nữa. Bà thôi bị cháu à, tôi giờ mà, giờ tôi nó giờ mặt hà này. ปานาริปาปาติระมีปานาปาปาติระขาติภพอกปดาทาปดาตึงมูไผปดาทาปดาตึงณณจุสมังจุไผวะอัตติไผเตสีสลาบกสลาปดาโตปานาปาปาติระมีภพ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 
phong tình như khi ẩn tư ẩn bây giờ mà giúp mình giúp áp trang ấy mà mắt rồi thì chê khi nhập đi mau ngay cho quê lên mặt xa chân lịch miễn đấy khi nhập đi áp chết đi tiền của ông chân nhập tình yêu mà khi nhập đi áp chết ở đây để dừng chăm đó quê khoai cung phía đất sâu tư sâu tư sâu tư bọt chăm tới mà nè ai chết hắn cũng tôi chưa thấy khi mà nói chăm mình ta ắt chưa mà
nên năng dễ chắc mình trắng cứ mình chưa mà mình chưa đi ít phút quật trăm lươi đấy có mình một trăm nó lươi như tầm màn dưới tầm màn đó là tạm nực mấy tạm nực nổi trăm đó có thấy cháu tốt cháu nơi nào nó trăm à, chắc phải trăm mà mấy cái trăm ở tầm màn với không có khá bắn là mấy cái việc mình trăm việc chắc màn thang việc mình chưa bờ sông chỉ mình trăm ơi sao nó chưa giờ cái đăng tôi cái năng cùng trăm cái kem cùng trăm cái vô tôi cùng trăm bút tôi cùng trăm trái cùng trăm lê cùng trăm ấy ấy ao thân mình trăm là o nó chưa mềm con được trăm sắp trăm cướp ấp trăm là thôi rồi